Ke pa ni tren, pa ni avion pou pran, é ke sé pa Zoom yo ka pé vwè zot. Donc, on a pu rencontrer Olivier Serva, je me souviens plus quelle date, on l'a rencontré à deux reprises pour discuter avec lui de ce qui se passait et lui donner notre point de vue. An ka di'w sa paske an vwè tini dé moun ki sòti an Frans ki vin tibik-la, ki fè 8000 kilomèt an avion. É alò ke isi, sé pa on ti vwati de kèlke kilomèt, rivé tibik-la, hein. Tout à fait, tout à fait, hein. Je ne sais pas si depuis, il y a eu d'autres, Oui, ni toujours Olivier Serva qui fait une intervention à l'Assemblée nationale, qui dit, nous aimerions, nou té ké vlé, nou té swété ke yo réentégré, enfin. Là, dernièrement. Oui, là, c'est dernièrement. Bon, c'était la campagne électorale aussi, nou té dan lòt biten, mé avan sa, jisteman, ni kanmenm 2 an, moun-la, la kestion ke nou pé pozé nou, kestion nou pé pozé nou, sé èske yo té pé pèmèt yo dè, an pa sav, an ka di sa sou rézèv, an pa sav. Paske an pa sav, an pa sav, sé on kestion an ka pozé, épi sé, yo la, yo an péyi-la, yo ni fanmi a yo, pitit a yo, yo konsèné osi. Konsèné. Donk, si nòmalman, si yo ni ataché parlemantè, yo ni moun pou fè rechèch ba yo, donk nòmalman, yo dwèt okouran. Si yo pa okouran, sa plito grav. Non, non, yo okouran. Donk, la kestion sé, èske yo pé pèmèt yo dè, ou èske yo ni la posibilité dè, an pa konnèt. Non, sé pa, non, yo pa ni posibilité, paske an rankontré pèsonèlman, hein, maire de Pointe-à-Pitre, i di mwen, i pé pa aji, sé, paske an palé dé couvre-feu, enfin, tout sa nou té ka fè la. Yo ni des directives à suivre. En fait, ils sont bridés. Ils n'ont pas du tout de possibilité d'action sur le terrain. C'est ça qui est incroyable. On a des politiques, des pots, des vases, quoi. Ils font rien. Ils ne peuvent pas agir sur le terrain. Ça, c'est là que j'ai compris, je me suis dit, mais c'est pas possible, parce qu'on avait fait aussi un référé sur les masques. Ça bouge pas. Ça bouge pas. Moi, tout au début, avant de même le faire le conseil, j'avais été reçue par la rectrice parce que j'étais avec les enfants pour le problème des masques. Et puis elle disait que, enfin, de la muselière, elle disait que non, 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 il y avait pas de dérogation possible, on pouvait pas faire de certificat de contre-indication. Ça a été très loin, mais on n'a pas été suivi. Vous voyez, c'était compliqué au début. Maintenant, on commence à voir que finalement, on avait raison dans ce qu'on disait, mais seulement maintenant, après 2 ans, et encore pas pour tout le monde. Ou té vlé ajouté on biten, Sonia ? Non, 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 sé on konsta nou ka fè. Alò, apré, lé rézon, chak moun pé réfléchi an tèt a'y, fè dé sipozision, mé antouka, sé le konsta nou ka fè, é nou ka pansé ke pétèt yo pa té ni la posibilité. Ils ont pas. Alò, pétèt osi, au-delà de ça, yo pa té ni pétèt lokazion, la posibilité, le dwa, an pa sav ki mo mwen sèvi avè'y, de di ke yo pé pa. Mé antouka, nou té ka konstaté, é jis alè, nou ka konstaté ke a pa gran zafè yo ka fè, alò ke pé ou pé pa, sa sé on dòt déba. Menm biten, an ka di Olivier Serva, i brav, i ni kouraj, hein, mé i pa di nous exigeons, nous voulons, i ka di nous aimerions, nous souhaitons, nou té ké vlé, sa té ké bien si zòt té pé. A pa menm posti-la. Donk, sé a nou de konprann, pétèt. Wi, mé pwoblèm-la, i pa, an déwò de lòm politik, sé kanmenm on Gwadloupéyen, sé dé moun ki... Lézòt-la osi, eskizé mwen. Yo tout, an vlé di, sé dé moun ki ka viv an péyi-la, ki ni fanmi, ki ka ni pwoblèm de santé osi, yo menm ka ni pwoblèm de santé, ne serait-ce que pour être informé, ke sé, dapré mwen, sé la moindre des choses. Mé sa ki pétèt rèd la, selon mwen, padon, selon mwen, sé ke sé moun-lasa, avan, lè yo té ni on pwoblèm de santé, yo té ka pran avion, yo té ka ay an Frans. Sof ke an Frans, alè-la, sitiasion-la, an pa di'w i pi mové, mé anfen, i pa tèlman pi bon, hein. Sirtou lè ou ka gadé ke Covid, sé kanmenm on viris ki fè onlo déga. Ki fè onlo déga, é tini moun ki aktièlman tini dé andikap. Ka twouvé yo èvè on kò ki pa té ka fonksioné. Donk, otomatikman, sa ké ni on enpak sou dé striktir de santé, dé priz an chaj an péyi-la. An vlé di, on moun ki ka pèd izaj a janm a'y, sé on moun ki ké rèlvé de la MDPH, de koté konsa. Donk, sa ka montré bien ke tini on enplikasion ki, kèlkepa, dwèt èt fèt. Mé maladi-la grav lè moun-la ja ni on andikap. Sé sa ki fo konprann. Mé maladi-la pa grav si ou pa ni pon andikap. Hein ? Donk, sa touché moun ki ni on gwo andikap, hein, sétadi diabèt, ipètandu, obézité, sa touché sé moun-la plis. Lenpak-la té pli enpòtan. Mé sinon, non, fo pa prann kon sa, paske grip Covid-la, i pa fè plis mò ki lagrip. Donc ça, les chiffres le montrent. Hein, c'est pas moi qui le dis, les chiffres le montrent. Les gens n'arrivent pas à comprendre ça, mais il y a eu un tableau avec les chiffres, comparaison la grippe et Covid. C'est simple, il y avait plus de Covid, il y avait plus de grippe pendant 2020, 2021, plus de grippe. Tout était étiqueté Covid. Vous mourez à l'hôpital, c'est Covid. D'un infarctus, c'est Covid. Vous avez un problème pulmonaire, c'est Covid. Tout était étiqueté Covid. Sé on sèl maladi té ka rété, voilà, on sèl solision, voilà. Konsa, sa senp. É fo pa oubliyé osi ke tini onlo moun ki mò paske yo privé yo de swen. Voilà, là, c'est le problème. C'est là le problème. Voilà. Sé pou sa nou fè, nou, au CSPCC, des fiches de traitement. Té ka mandé nou talè, ka nou fè pandan sé lanné-lasa, des fiches de traitement. É sa, sé fich-la, yo bien tounen, hein. On ti pansbet, avèk ka ou pou fè prèmié sign-la, dézièm sign-la, lè sa ka rivé anlè'w, hein. Donk, prèmié biten-la, paske yo di'w Covid, sa pa ka trété, sé Doliprane, dodo, domicile, dodo é décès. Hein, les 4 D, là, Doliprane, domicile, dodo, décès, hein. Bon, c'était pas ça, hein. Déjà, la première chose, c'était de pas prendre de paracétamol, hein. Moi, c'est quelque chose qui est dans ma pratique depuis longtemps. Donc, je l'avais mis dans mes fiches de traitement, faut pas prendre de paracétamol. C'était un peu difficile à faire comprendre ça. La fièvre, c'est un élément important du corps. Ah ben, une défense. Voilà, èspliké pou moun ki ka kouté'w la. Voilà, une défense importante du corps. Ça veut dire, il y a un signal d'incendie qui s'allume dans votre maison, on va dire. Qu'est-ce que vous faites ? Vous allez éteindre le signal et le feu va continuer à brûler ? C'est ça, en fait. Donc, dès que vous prenez un traitement pour enlever l'inflammation, on sait pas ce qui se passe. Et moi, quand je voyais les gens, je leur disais, vous avez de la fièvre, il y a plusieurs façons de traiter. Il y a les bains, les enveloppements frais, il y a, comment, la compresse sur le front et la compresse sur le bas du ventre. Bien boire, moins manger, hein, ça c'est important pour gérer la fièvre. Mais pas tout de suite se précipiter sur un traitement. Faut attendre et voir la réaction du corps. C'est vraiment quelque chose que on doit comprendre. Et avec mes patients, quand j'exerçais encore, j'expliquais ce problème de la fièvre, hein. Le feu à l'intérieur permet au corps de brûler plus vite tous les déchets, tous les toxines que vous allez éliminer. Donc vous devez par contre bien boire, hein. Et l'eau est la seule boisson indispensable. Donc bien boire de l'eau par petites gorgées régulièrement. Et le principe de l'hydratation est important parce que chez les petits, je vois des mamans qui disent, mais oui, mais il a pas soif, il veut pas boire. Je lui dis, mettre de l'eau dans le biberon et faire boire par gorgée. Parce que s'ils ne font pas ça, respectant le, comment on va dire ça, la volonté de l'enfant, ben, l'enfant peut finir en déshydratation. Je dis, et surtout ici, il fait chaud. Donc, quand il veut pas boire, le laisser dans le bain un quart d'heure, 20 minutes. Le fait de boire, ça aide à hydrater par la peau. Ou le bain, ça aide à hydrater par la peau, pardon. Le bain, hein. C'est ça qui va l'hydrater au mieux. Donc la fièvre, elle est un phénomène, un processus normal. Il n'y a aucun corps qui va se tuer. En fait, ce qu'il faut comprendre, c'est quand vous prenez un traitement, la fièvre va baisser d'un coup et va remonter aussi sec. Donc c'est là qu'il y aura les problèmes. Hein ? Mais pas si vous laissez la fièvre elle-même agir. Monté. Fo pa i monté twòp. Oui, mais le corps se suicide pas. Il va pas s'autodétruire. Hein, moi, j'ai eu des enfants qui ont fait 40 de fièvre, 41 de fièvre, bain, et cetera. C'est qu'on a peur. On nous a fait dire que la fièvre allait nous tuer. Non, la fièvre ne va pas nous tuer. Sétadi ke le pwoblèm ki tini, sé ke ka manké èksplikasion. Dakò ? Voilà. Ka manké èksplikasion. É sé sa doktè Riga té ka di, jisteman, mardi. I té ka di ke lè ou sur le terrain, lè ou ka vwè on moun, fò pa ou gadé enki sa i ka di'w, mé fò ou imajiné sa ke i anvi di'w, mé ke i pé pa di'w. Donk, fò ou ay odela. É sé la tout plas a entèwogatwa-la. Tout à fait, tout à fait. Mais j'ai bien aimé ce qu'il a dit parce que c'est ma démarche en tant que médecin homéopathe, vision globale de l'individu. C'est pas seulement ce qu'il dit, c'est aussi l'examen. L'observation. L'observation, hein. Donc, un patient qui vient, il est obligé de s'allonger sur la table, je le regarde, je le palpe. Déjà, rien que chez un adulte, en palpant les mains, les pieds glacés, on voit que c'est quelqu'un qui est stressé. Il vous parle, il vous dit non, non, tout va bien, et cetera. Moi, j'examine, je vois ce signe-là, J'en tiens compte dans ce que je vais prescrire, parce que je vois qu'il y a quelque chose qui tourne pas rond, parce que normalement, la température du corps, elle est un peu uniforme partout. Donc, la transpiration excessive, je vais le noter, mais à l'examen, vous voyez, c'est important, tous les petits signes qu'on va voir à l'examen, et pas au discours, parce que la personne est en face de vous, à distance, donc vous voyez certaines choses, mais pas tout. Alors que quand vous allez poser les mains, vous allez sentir. Moi, je sens avec mes mains, bon, sur le patient, ce qui va pas, quoi. Épi sé rasiran osi. Voilà. Et s'est senti examiné, s'est senti pris dans sa globalité, et ça va mieux. Il y en a qui me disent même : « Docteur, le fait d'être venu vous voir, ça va mieux. » Vous voyez, parce que on l'a examiné, on l'a écouté. É i té ka di, sé sa ki, sé enpòtan tou sa i di, i té ka di ke aprézan, sa ki maléré, sé ke lasanté rivé mentnan an ekstèn a an kat vital. Dépi malad-la, moun-la ka vin an konsiltasion. Bonjour, la carte vitale. Dépi i pozé la kat vital, dépi i antré, ében, nou pé di ke konsiltasion-la fet. Alò, sé la ou sa ka fè tou plen lapenn, é sa ka fè, an ka pansé, anlo moun lapenn, paske sé la tout la relasion imèn-la ka ped plas a'y, o pwofi de, on lenprésion sé on machandiz, ou sé on komès, ou achté on biten, ou ka bay kat-la, ou péyé biten-an, ou ka pati, é machandiz-la, ou pa sèten si ou achté tou sa ki té fo, piske ou pa palé, ou pa té ni tan palé. Alò, adan ka Covid-la, jisteman, yo ay pi lwen adan sa, adan réfleksion-la, piske ou pa vwè medsen ankò. Ou ka vwè on moun ki ka fè on tes, i ka di'w i pozitif, é a pati de la, sé on òdinatè ki ka di'w, ében, ou malad, menm si kò a'w pa santi ayen de spésial, mé òdinatè-la di'w ou malad, rété akaz a'w, é a tel dat ou ké géri, ou ké pé ripran aktivité a'w. Donk, pa ni pon moun ka vwè'w, pon moun ka palé ba'w, pon moun ké ni mannyé, ni fè on gadé dansanm pou vwè eske pa, si ou malad, si ou pa malad, ka ou ka santi, ayen. Non, sé òdinatè-la. I di'w, a tel dat ou malad, a tel dat ou ké géri, ou ké pé ripran aktivité a'w. Donk sa kanmenm fòmidab, adan on malad kon sa, ke ou pa ka vwè medsen ankò. Wè, wè. Alò, o nivo di konsey siantifik, eske zot ni kontak, zot ni relasion èvè dot pwofésionel de santé? Eske zot ka ni lokazion de rankontré yo, an déwò de sa ou di toutalè-la, ke sé zot té ni an lign si YouTube é tou sa, mé eske té ni dé rankont? Eske zot ka santi an kiriozité de la par a dé konfrè ou dé pwofésionel de santé de sav ka zot ka fè? Pas vraiment. Moi, j'ai rencontré les professionnels de santé lors des manifestations, les manifestations que nous avons faites. É eske sé on biten ke zot té ké swété? Ben oui, parce que nous sommes pas tout seuls à penser que ça devrait être traité comme une maladie et pas nous asséner qu'il faut absolument avoir une piqûre pour se guérir. Non, non, non. Et la démarche médicale, il y a beaucoup de médecins qui nous ont pas suivis, quoi. Ceux qui nous ont suivis, c'est ceux que j'ai vus en manifestation. Hein ? Sur le BIC, il y en a quelques-uns qui nous suivent aussi. Il y a des inconditionnels, on voit toujours les mêmes, hein. Mais globalement, je pense que le médecin est habitué. C'est la peur, alors. C'est peut-être la peur, mais on est habitué à travailler tout seul. Moi, j'étais un médecin qui a fait partie de beaucoup de syndicats, hein, et je faisais de la formation en tant que médecin, donc je rencontrais pas mal les gens. Et à un moment, j'étais aux URPS, Union régionale des professions de santé. Je suis restée quand même 4, 5 ans là-dedans. Donc j'ai très bien vu l'évolution. Dès qu'il y a eu l'histoire Covid qui a démarré, on a fait une réunion aux URPS. Qu'est-ce que c'était que cette maladie ? Comment il fallait faire ? Et puis, il fallait que tout le monde suive la directive. Je les ai laissés parler. Moi, je voyais pas l'utilité du masque. Donc, quand j'allais en réunion, il y avait pas forcément de muselière. Donc, on se fait remarquer. Déjà, rien que pour ça. Alors qu'on est entre médecins. Je vois que je suis dans une SCI. Dans ma SCI, c'est-à-dire on est dans un groupe de médecins. Dès qu'il y a eu l'histoire du masque, tout le monde s'y est mis, mais même entre nous, c'est ça que je veux dire. On se voit en réunion de SCI, dans nos locaux, en tant que toubibs, tous masqués, sauf moi, quoi. Donc, je trouvais qu'il y avait pas, ils ont adopté trop vite le discours officiel. Et c'est maintenant seulement. Par contre, j'étais avec moi, avec les groupes Réinfo Covid. Vous savez, c'est les groupes de médecins qui ont essaimé un peu partout en France. Il y en a un ici. Là, oui. Je rencontre les groupes de médecins. Mais là, en tant que médecin, c'est pas le CSPCC qui le rencontre, c'est moi qui le rencontre, ces groupes-là, en tant que médecin. Donc, on peut parler, on peut discuter entre nous. Alò, eske pétet, a pa, paske nou aprann osi mardi ke lé medsen ki té ka fè de la rézistans, yo souvan anlo menas. Yo risivwè dé menas trè sévè é trè grav. Alò, èskè a pa sa ke lézòt-la touvé yo pè é yo fè le chwa de suiv de maniè disipliné lé direktiv ke yo té ka ba yo ? Tout à fait, parce que avèk pétèt an pwoblèm de konsyans pou yo, paske sa... Tout à fait, parce que même moi, en tant que médecin retraité, quand j'ai fait une vidéo sur le port de la muselière, hein, comme je dis, bah, c'est arrivé à l'ordre des médecins qui dit : je tiens des propos en faveur d'une position anti-masque. Alors, fallait que je m'exprime par rapport à ça, quoi. Est-ce que je parlais en tant que particulier ? Est-ce que je parlais en tant que médecin ? Fallait que je réponde de ce que j'avais dit sur mes vidéos. Vous vous rendez compte ? Alors que la liberté d'expression existe. Èskè zòt ka pansé ke an Gwadloup, tini an véritab politik de prévansion ki an plas ? É èskè i vizib ? Pas du tout. Pas du tout. Notre dernière émission, justement, en radio, c'était ça. Rester en bonne santé toute la vie. Donc, c'était faire de la prévention. Prévention par l'alimentation, prévention par le sport, prévention par la gestion des émotions et prévention par une vie sociale satisfaisante et informée. Donc, il n'y a pas vraiment de politique de prévention mise en place. Bon, pour le sport, on a dit, oui, il faut faire du sport. Ça, c'est tout le monde qui l'a dit, hein. Donc, on a fait quelques parcours de soins en Guadeloupe pour que les gens fassent du sport. Mais pour le reste, apprendre à bien manger, on le fait pour les diabétiques. Mais là, c'est l'éducation thérapeutique. C'est pas de la prévention, parce qu'ils sont déjà diabétiques. Vous voyez, donc c'est éducation thérapeutique, c'est pas de la prévention. La prévention, c'est apprendre à bien manger pour ne pas être diabétique. Alò, sé an pwoblèm paske nou pé di ke sé an fénomèn ki nouvo, paske tini an périòd, tini an tan, ou té ka tann, jisteman, dé kanpay de prévansion, de sansibilizasion ki té ka fèt osi bien dan lé lékòl, ki té ka fèt dan lé asosiasion, ki té ka fèt dan lé zantrepriz, paske té ni dé sèvis, jisteman. É la, an ka pansé ke lé zotorité ka tann, ki sé di départeman ou ot, paske le départeman, sa an ka répété trè souvan si Radio Tanbou, té ni an sèvis édikasion pou la santé, èvè uit enfimiè adan'y, plis an médsen, plis tout an ékip, é la Gwadloup té kadriyé pa sektè, yo chak té ni an zòn où yo té kay adan pèp-la, adan piblik-la, adan popilasion-la, é yo té ka travay si dé patoloji, de la sansibilizasion si dé patoloji ki an Gwadloup té dé pwoblèm de santé pou nou. Yo travay tou plen si lalimantasion, nou fè dé pti déjéné an milié skolè, pti déjéné ka fè pétèt 25 an de sa, ou apéprè, ou dé pti déjéné a baz de, mwen menm, an travay si sa, a baz de farin a fwiyapen, farin a pòyò, dé pti déjéné où timoun-la té ka manjé jou-lasa, enki pwodui a péyi-la, fwi a péyi-la, ji de fwi fré, pa té ni kwasan èvè biten konsa, kwasan té fèt èvè farin de pòyò, farin de fwiyapen, é sa sé dé biten ki fè prèv a yo kanmenm, piske sa té vin an fénomèn dan lé zékòl, pti déjéné té kay, annou vwè, annou vwè, annou vwè. Sé té pou fè konprann ke, paske té ni an travay d'obsèvasion ki té ka fèt. Lè ou ka vwè nou adan an péyi où tini tout sa diabétik, tout sa ipètandi, é ke dé timoun té ka vin lékòl le maten, èvè saché chips, chips apéritif an sak a yo, é dé ti saché de Capri-Sun, tini an travay konsidérab ki fèt, osi bien koté sé ansényan-la, koté sé timoun-la, koté fanmi a sé timoun-la, é lé ansényan ki ka tann mwen la pé témwanyé si yo pé pou di ke tini an travay ki té ka fèt. É sé té pou gran bonè dé zabitid alimantè konfòm a an éta de santé. Mé nou pa sav poukwa té ka fèt si la drépanocytose, sa té ka fèt si la tibèkiloz, sa té ka fèt si le diabèt, sa té ka fèt si l'hypertension artérielle, sa té ka fèt si lé maladi kardiovaskulè, sa fèt si le cancer de la prostate. Té ni vréman an évantay. É si le départeman vlé ay chèché adan archiv a'y, i ké vwè travay kolosal ke sèvis édikasion pou la santé di départeman fè. Mwen, an ka ensisté paske mwen travay an sèvis-lasa, é an goumé tou plen pou i pa té fèmé. É la, an ka konstaté ke i fèmé kanmenm. É an ka di, gadé léta an nou aprézan. Donk, tini dé biten a woumèt an plas de maniè rapid é irjant. An ka konprann sa ou ka di la, é sa kèlkepa lojik ke sèvis-lasa fèmé, paske si moun an bòn santé, moun pé tonbé malad. É dépi Covid-la, an pa sav si fo moun an bòn santé, paske si yo pa an bòn santé, sa ké pèmèt yo ké trapé malad-la, é ainsi de suite, ainsi de suite, é tout biten-an ké déwoulé. Donk, si ou ka fè dé zaksion pou moun pé an bòn santé, yo pé malad, é si yo pa malad, moun-la ki ka okipé dè tou sa ki kay dèyè pwotokòl a moun ki malad, i pé pi gannyé vi a'y kòrèkteman, en. Donk, sa tibwen lojik ke dé sèvis kon sa arété. Wi, paske on travay dè prévansion kanmenm, sa ka pèmèt dè rédui sou lé pwoblèm dè santé. Mé èske sé lobjèktif ? Mé sé sa, mé fò nou sav, fò yo sav ka yo vlé. Ka yo vlé. É ka nou, nou vlé. É wi. Ka nou vlé sirtou, é an ka kwè ke popilasion-la, sé a tini dé ègzijans osi. É a mandé a se ke yo mété dé biten an plas é ke on travay d'infòmasion fèt. Konsèy siantifik, zòt ni travay, en, la, dapré mwen, en. Oui, tout à fait. Sur la prévention de la santé, oui. Alò, èkspérians-la ke zòt ka mennen asi Lakou Santé-la, sé jisteman, dapré mwen, nou pé konsidéré ke sé on ti laboratwa dè prévansion ke zòt mété an plas, en. Oui, un petit peu. Oui, un petit peu. C'est ça qui se fait, hein. C'est dire aux gens comment faire avant de tomber malade, quoi. C'est important de faire ça. Mais c'est surtout les émissions de radio dont je parlais tout à l'heure qui ont commencé au mois de, pareil, on a commencé assez tôt ces émissions sur une autre chaîne, an pé di non a'y. Oh, si ou vlé, i pa ka jéné nou, nou ka woulé. Sur AIS Radio. É nou komansé a fè impact de la pandémie sur les enfants, les troubles des apprentissages chez les enfants. Pa pèd fil-la, pa pèd fil-la. Ni on moun o téléfòn, nou pé ké fè'y atann two lontan. Wi, bonjou, nou ka kouté'w. Bonjou, Michel Gérant. Ka nou fè jòdi ? Bonjou, Michel. É ou ni fòs. Bonjou, Michel. Nou ka di'w bravo pou kouraj é tout fòs-la ke ou ka déplwayé aktièlman asi bik-la, paske ou sé on référan é ki konnèt jisteman vi a malad sur le terrain é ki ka fè on travay kolosal. É sé dé militan, lé militan de la santé. Wi, toutafè. Ékip-la ki la la, sé référan osi. Sé bèl référan, dé moun ki ka pòté bon mannèv pou pèp Gwadloup, é sa ka fè plézi dè vwè ke nou an aktivité, nou an aksion. Wi, alò, ka ou ka... Alò, an té vlé palé dè lotonomi, pa ègzanp. Alò, ni on moman, raplé zòt bien ke difikilté-la ke nou té ni a fè pasé sé mésaj-lasa, ke moun ka manjé lokal ou pa, raplé zòt, o moman ou nou té ka di sa, lè nou té ka di manjé lokal oubien manjé on mango, oubien manjé on fwi, on biten a péyi-la, nou té fiché kòm endépandantis. É sa té ka fè moun pè, paske lè ou té di sa, konyéla sa vin banal. Sa banalizé konyéla, é sa ka fè di bien dè tann sa konyéla. É an ka ri, ri on bon ri kanmenm. Sa ka fè mwen ri dè vwè ke konyéla nou ka palé dè sa libreman. Wi. Paske nou té ni difikilté a fè sa antré. Moun-la té ka di, dépi ou ka di sa, ou sé on endépandantis, ou sé on otonomis, ou sé on, anfen, yo pa té ka kouté sa nou té ka di an matiè dè konsomasion lokal, fwi a péyi-la, zèb radié, tou sa. É mi konyéla, sa banalizé, sa trè bèl dè vwè ke nou ké avansé, nou ké rivé. É fò pa menm nou palé dè otonomi dè manniè politik. Fò nou palé dè sa nou té ka palé la, édikasion a la santé, tou natirèlman, é lotonomi ka vin tou natirèlman. É i pa oblijé politik, mé ke on otonomi, on otosifizans, tou sa nou vlé. Mé tout biten-la ké vin natirèlman, di moman ke nou banalizé alimantasion an santé an nou, é ke nou mèt sa dan tout kondision kiltirèl, sosial é konpani. É sé la ke nou ka avansé. Mé antouka, an té vlé mété ti grenn sèl-la, sa fè Gamona tann mwen la ka di ti grenn sèl-la, paske i a di pa manjé sèl. Antouka. Sé on imaj. Antouka, mèsi onlo dè travay-la ke zòt ka fè la, é Julie osi, vou, sirtou lé jédi ke ou ka pòté, lè ou ka vin anlè bik-la osi, ou toujou ka pòté grenn sèl a'w. An ka ensisté asi sa. Épi ékip-la ki la la, an ka voyé bèl gwo bo ba yo, é kontinié travay-la. Mèsi tou plen, Michel. Mé nou ni on travay a fè, é konyéla fò nou konprann ke si nou pa travay an rézo, si nou pa travay ansanm ansanm, pou nou pé patajé èkspètiz an nou, nou pé ké rivé fòséman, é fò nou abitié nou, paske ni lé libéro ni labitid travay tousèl, sé sa an tann la, é éfèktivman, mé fò nou asosié nou tout, fò nou mèt nou tout ansanm, kolé lé tèt. A wi, vrèman, kolé lé tèt, travay an rézo. I fo ke malad-la, lè ou wè i doubout an sant a maladi a'y, i fo i sav kè ni tèlman moun alantou a'y, kè i pé dépozé men a'y é santé a'y, kè li menm, i ké rasiré dè sav kè ni moun dèyè sa. É sé sa, yo pa abityé malad an nou, popilasyon nou a sa. Kè lè ou vwè i malad, kè ni on ékip alantou, on rézo alantou. É sé sa pou nou rèpran pou malad-la déja rasiré, sé un des premiers soins, hein, sé rasiré. Donk, i fo i rasiré, i sav kè nou ni, nou pran an men, é kè nou okouran a tout biten pa rapò a rézo-la. Sa trè bèl, sa trè bon dè fè sa. Dakò. An pa ka rètyenn zòt. Mèsi, Michel. An touka, mèsi anlo, é an ka kouté toujou lé bèl entèvansyon kè zòt ka fè. É ou pé kriyé, si ou vlé kriyé, si tin dòt moun alantou a la ou yé la ki vlé kriyé, pa ni pwoblèm. Non, anba bik-la, anlè bik-la, la, rivé talè-la, é an mèt radyo, mwen pé kouté zòt. Mèsi, Michel. Bonjou a tout moun ki si bik-la. Wi. Bon, dakò, an ka voyé bonjou, an di sa. Alò, Michel di on biten ki enpòtan, sé pa rapò a konsomasyon a fwi an nou, é moun pé ka konprann poukwa moun ka di fò konsomé fwi lokal. Pétèt kè vou, antan kè médsen, ou pé di poukwa, é sa ni plis entérè dè konsomé fwi lokal ki fwi ki rivé dè lèkstèryè. Bah, déjà, il a pas voyagé, ce fruit. Donc, il est riche en vitamines, en minéraux, il a l'énergie solaire, il a tout. Hein ? I pa rèsté an konténè konbyen tan si pò-la. Voilà, il a pas été irradié. Moi, l'expérience de dimanche radio, là, j'étais avec le docteur Faro, et elle racontait qu'une de ses tantes avait acheté des pommes qu'elle avait oubliées dans un fruitier, et au bout de 3 mois, les pommes étaient toujours là. Non pourries, quoi, non abîmées. Donc, ce qui veut dire que les fruits sont traités. Voilà. Les fruits sont traités. Donc, nos fruits en Guadeloupe, direct de l'arbre à la consommation, vous avez les vitamines, les minéraux, vous avez tout, et l'énergie. On mange pourquoi ? Pour avoir de l'énergie. On mange pas pour que, je sais pas, moi, il y a se remplir le ventre aussi, d'accord, mais c'est pour pouvoir fonctionner, être opérationnel. Donc, si on mange que des aliments qui n'ont aucune vitalité, comment pourrons-nous être en vitalité ? É sirtou kè sa ka pli ékonomik pou ou osi, paskè lè, pa ègzanp, ou ni on pyé gwayav, moun ki an kanpay, ou ni on pyé gwayav, ou pran twa, kat gwayav, ou fè on boutèy ji gwayav. Tout fanmi-la ka pé bwè adan'y. Paskè lè ou bay tou lé maten on timoun on Capri Sun, on Sunkist, on biten konsa pou i mété an sak a'y, sé dlo sikré kè ou bay. Beaucoup trop sucré, en plus. Sé dlo sikré, a pa ni vitamin adan sa. Voilà. Alò, an ka rèjwenn zòt, mé jistèman, adan les projets de développement et de réflexion et de bokantaj et de kabéchaj ke le Konsèy syantifik ni a fè é dòt moun osi, mwen, antan ke manmi, an ka konfwonté a pwoblèm-lasa. An ni on ti zanfan, i kay pasé lajouné an CLSH, anfen bon, vwala, kay débat kò a'y avè dòt timoun, ki trè byen. Nou ka ba yo on ti didiko, on ti gouté. Bon, alò, nou dakò pou le lokal, en. Nou a tout pou sa. Donk, mwen, an ka fè ji, pa ègzanp, alè-la ni marakoudja, donk, an ka fè on ti ji a marakoudja, an ka mété adan on ti boutèy ba'y. Sof ke tan pou midi rivé, i ja kowonpi, i ja pa bon. An ké ba'y on mango, ou an ké ba'y on dòt fwi, mé fwi-la, i ja kowonpi paske 3 zè, 4 è d'tan apré, i pa o fré, i pa. Donk, nou ni on pwoblèm de konsèvasyon. É sé vré ke pou dé fanmi, sa pli senp de ba'y on paké chips, on paké biskwi avè on Capri Sun ou kèlkanswa biten-la ki adan on ti pòt avè konsèvatè. Paske ou sèten ke si ou ba'y li lè maten, ke timoun-la, sé koté 4 è i anvi bwè'y, lè i ké bwè'y, i pé ni on gou bizar, kon sé timoun-la ka di, je comprends pas, c'est un goût bizarre. Par kont, si ou ka ba'y ji-la fré, lè ou sòti fè'y, la, sa kay. Donk, nou ni on pwoblèm a rézoud osi o nivo a konsèvasyon a sé aliman-la. Lè ou vwè timoun an nou ka déplasé, ou menm nou menm, lè maten, nou ka fè on gamèl avè fwi, avè si, avè sa, nou pa oblijé ni on koté o fré pou konsèvé'y é pou pé pran'y lè ou bizwen. Donk, sa osi, sé on pwoblématik pou nou rézoud. É sé on afè d'òganizasyon osi. Sa timoun-la ka pati pou lajouné, ou ka ba'y ji-la bwè avan i pati, é ou ka ba'y on ti boutèy dlo. Exactement. Wi, wi. Voilà. Exactement. Nou dakò, i ké bwè dlo. Mé an vé di ke, pa ègzanp, o nivo a fwi ou biten konsa, ni on òganizasyon ki ka fè ke délè, biten-la ja kowonpi é sa, i pa konsèvé byen, kwa. Tout un affaire d'organisation. Non, mais ce qui est important pour les enfants, les bananes, ça se conserve bien. Ouais. Si on leur apprend pas à manger les bananes, ça va pas aller. Je vois trop d'enfants en Guadeloupe qui mangent pas de bananes. C'est pas possible, ça. Ils prennent des pommes dans leur sac. Non, des bananes, ça se garde très bien dans une... Il y a des petites boîtes où on peut mettre la banane, donc c'est bon. On voit des enfants avec du raisin, des pommes. Donc, où va-t-on ? Moi, au début, je me disais, mais c'est pas possible. Et puis, j'ai vu. Donc, en éducation, c'est ça. Voilà, c'est l'éducation, c'est vraiment la base, hein, les tout petits. Non, il faut revenir à cette organisation. Organisation et éducation. Wi, paske an tou ka, kan an té ka travay, lè an té ka fè travay, an té ka enfòmé sur l'alimentation, an té ka di sé fanmi-la, bon, si sé sirèt zòt ni a kaz a zòt, sé sézon a sirèt, fè ji d'sirèt. On ji d'sirèt trè bon, en. Kèlkeswa fwi-la, é nou ni lachans, adan péyi an nou, dè tini dé fwi an tout sézon. Aprézan sé mango, apré mango, nou ké vwè kénèt ké parèt, apré nou ké vwè sé on lòt, donk, otan zabriko, zabriko, tou sa. É sa ka pèmèt sé timoun-la konnèt fwi an nou osi, paske an déwò dè pòm é pwa, pi sé sa yo ka ba yo an milyé skolè dan lé kantin. Donk, pou yo, sé sa ki fwi. É lè fanmi menm pri adan grenaj-lasa, lè yo ka mennen sé timoun-la fè kous dan lé sipèmaché, ében, sé koté réyon a pwa-la, réyon a rézen-la, ou réyon a sé biten-lasa, en. Donk, mennen yo aprézan ka alé maréché, vwè ki lé fwi, dékouvè lé pwodui, é sa trè enpòtan. Nou ké fè on ti pòz, Dominique, mèsi. Lontan son an nwa ou ka dansé an nwèsè, dan maklè lèlè, nou kontinyé kwè. Solitid, oh solitid, oh. Milatrès ou négrès ou ka présazyé klè, ou kléré kon zéklè, antan té ka fè nwè. Mémwa-la flangé, pawòl-la félé. nou ka voyé an gran bonjou pou moun ki ka pran lantèn aprézan asi Radio Tanbou. Zòt asi émisyon Pa Konnèt Mové, é nou ni jòdi-la dé réprézantan le konsèy syantifik ki ka woulé rèd, rèd dépi on lanné, é jòdi-la yo vin fè tibwen bilan a tou sa yo ja mennen an Gwadloup pou sansibilizé, pou enfòmé pèp-la, osi byen pwofésyonèl de santé kè pèp-la li menm. É sé on konba ki pa fasil, sé on konba ki difisil, kon tout konba ki ka mennen an Gwadloup. Mé fò pa bésé lé bra, i fò kontinyé. Nou té ka di toutalè-la ke sé dé konbatan, dé fanm Amazòn, dé moun ki pa pè, ki ni on pratik pwofésyonèl é ki ka èstimé ke konésans a yo, fò yo mété'y an sèvis a péyi a yo. É an ka kwè ke pèp-la ka rann yo sa, paske a vwè moun ki ka frékanté Lakou Santé, ki ka vin si èspas-la, ki ka bokanté èvè yo, sa vlé di ke kèlkepa, tini on rèkonésans a travay-la yo ka fè la. Alò, wi, ou té ka palé toutalè-la dé rèlasyon, jistèman, ki enpòtan. É Michel, ki kriyé toutalè-la, Michel ki sé on moun ki trè aktif, sé on enfimyé libéral, mé ki ka goumé osi, ki ka fè pati dé sispandi, fò nou di sa. Rèlasyon lopital èkstèryè-la é pasyan-la, jistèman, sa enpòtan ki, lè i kité lopital-la, ke tini on akèy, tou kont fè. Ka ou ka pansé, vous ki médsen, tini on akèy ki dwèt èt, tini on kontinuité pou... Une continuité des soins et un accueil, tout à fait. C'est important pour le patient. Atann, kenbé fil-la, tini on moun a lantèn. Wi, bonjou, nou ka kouté'w. Bonjou. An té vlé di osi, zafè sé timoun-la pa bwè ji-la, paske lé paran gwadloupéyen ka di'w konsa, yo té piti, yo bwè sa twòp, yo manjé sa twòp, yo pa manjé ankò. Mé sa ki tris, sé ke yo ka manjé sa péyi déwò, ki menm péyi déwò-la, i an Frans, i pa palé fransé, 50 an i la, i ka manjé manjé a'y tou lé dimanch, ni 50 an. Alò, sa ki fo fè, sé rèdi sé moun-la, rèmanjé manjé a yo, pa pè. Dakò. Mèsi pou plen pou entèvansyon. Wi, sé vré, sé dé biten ou ka tann, menm o nivo a sé ji-la osi, ka di, ou tann sa, di an moman, ka di moun fò pa bwè ji kowosòl, si ou bwè ji kowosòl, ou ké trapé maladi vénéryèn, pa manjé zannanna lèswa, si ou cho, fò pa, mé sé menm fwi-lasa, sé Antiyé kay an Frans, yo ka manjé'y a nenpòt ki moman. Yo ka manjé zannanna a nenpòt ki lè, yo ka manjé bannann a nenpòt ki lè. Salad konkonm menm osi, fò pa manjé salad konkonm, ou ké trapé maladi vénéryèn. Donk, tou sa, sé on pwoblèm de mékonésans. Mé aprézan, moun pé pa di ke yo pa sav kouman moun ka trapé sé maladi-lasa. Donk, sé pa pa konsomasyon de, wi, Soraya. Judy, an té vlé rouvin si on biten ou di talè-la, pa rapò a madanm ki pa pè é ki ka fè sa ki ni a fè. An pa sa, pétèt an ka palé enki pou mwen, mé mwen an pè. An pè, mé fo fè, an ka fè. Ka ou pè? An pè, an pè kon tout moun, an sé on èt imen, fait de chair et de sang, kon yo ka di. É an ka pansé onlo moun kon mwen, yo pè, mé fo fè biten-la, nou ka fè'y. An pa sav si ou pé di nou pa pè, an pa sèten sa. Alò, pétèt ni dé moun, éfèktivman, ki pa pè. Ou pè kwa? La réprésion, ka ou pè? Mé èspliké nou pè-la. Mé pè-la, de tout fason, sa ka koumansé pa on pè fizik, piske ou savé ke ou ni on kò, ni san adan, si yo pijé'w, si yo ba'w on kout fwèt, i ké fè'w mal. É ou sav ke si ou pa pòté mizèlyè-la, yo ké ba'w 135 éwo. Si ou pa fè si, si ou pa fè sa, yo ké mété'w lajòl, yo ké izolé'w, yo ké fè présyon si'w, yo ké pétèt ké démonté kò a'w, ou sav sa ka ègzisté, a pa an sinéma. Donk, ou sav sa, sa adan tèt a'w on koté. Donk, ou pè sa kèlkepa, mé ou sav ke fo ou fè'y, é ou ka fè'y. Donk, ès nou pé di nou pa pè? An pa sav. Mé la, sa ka kréyé dòt pwoblèm adan ou menm, paske lapè-la pé... Exactement, sé sa an té ké di. Wi, mé moun-la di sa plizyè fwa, en, kouman lapè ka ni dé konsékans si... Wi. Mé an ka avansé mwen pou di, ès moun-la pè? Mé i sav fo fè'y, i ka fè'y. Non, an pa palé de pè a moun-la, an di ke i vin palé de la santé, kan nou palé de kè, yo di ke le stress, sé on éléman ki trè mové, ki pé dévlopé dé maladi. Sé pou sa an té ka di, sé on biten ki la an tèt a'w, ou sav sa la, mé ou ka avansé paske fo fè'y. Ou té vlé rajouté on... Wi, atann, ni on moun a lantèn? Wi, sé enpòtan. Wi, bonjou, nou ka kouté'w. Ah, mé sé ankò mwen, en, paske sa tèlman entérésan ke ni toujou ni dé ti biten a fè, ka mèt mwen, sé sa yo ka kriyé travay an ékip, en. Ah, trè byen, Michel. É ou sòti palé de ji, é an ka rouvin si sa, é an ka ensisté si sa, paske sa trè enpòtan ke nou koumansé étikté lé ji ke nou ka vann. Wi. Nou koumansé mèt sa i adan. Paske onlo moun ka achté ji lokal, yo ka di ji lokal, mé ou pa konnèt ki kantité sik i adan, ki kantité... Alo? Wi, alo? Wi, ou pé palé, Michel. A wè, dakò, ka tann dé machin. Non, té ni on ti entèférans, mé sa yé. Wè, alò, an té ka di ke souvantfwa, lè moun ka achté ji lokal, yo ka achté, mé pa ni étikèt anlè. Wè, wè. Byen ki maké cocktail oubyen maké tel ji, mé vou, ou pa si dè sa ou ka achté. É an plis, ou rimaké ke i trè sikré. Donk, sa té ké bon ke nou koumansé arété, an pé di, pou pa ensilté moun, an pé ké di tchoké, mé ke fò nou mèt on labèl asi sa nou ka, kòm nou ka vénéré, nou ka onoré ji an nou, pwodui lokal an nou, i fò nou mèt sa byen osi, dè mannyè a sè ke moun tann byen ke lè ou ka achté on ji pou enpozé sé moun-la ki ka vann ji-la, lé artizan, fè yo abityé yo a mèt kantité sik, kantité ji, ki pousantaj dè fwi ki adan. Tou sa, sé piti a piti, fò nou rivé a ni on rigè alimantè osi a nivo-lasa. Lérèl té fè on biten asi sik ki ka vin, pwodui sikré ki ka vin dè péyi lòt bò. Mé fò nou osi, an péyi an nou, abityé nou osi a pa vann pwodui two sikré, a pa vann pwodui ke nou pa sav ka i adan. Sa té bon ke nou ensisté anlè sa. Vwala, sé sa an té vlé di, fò nou, chak fwa nou ka palé dè pwodui lokal, dè ji lokal, i ké fò nou palé dè sa souvan, abityé lé artizan a touvé on mannyè, pétèt ke sa chè, an pa sav kouman yo ka pwosédé, mé an pa sav si zò ka konprann sa an vlé di, mé sa té entérésan ke nou koumansé mèt on rigè é on èkspètiz adan sa nou ka fè. Tout à fait, tout à fait. Mèsi. Wi, mèsi Michel. An ka kwè nou ni on lòt moun. Bonjou, nou ka di'w bonjou. Wi, bonjou, sé Georgette, retraité du BIC. Bonjou Georgette, bon retraité, vayan retraité du BIC. Avèk gras a Bondyé, an ké méyè ankò. Lè yo ké rèpran tout sé rézistan-la, wi, èvè ariéré dè salè é pou ba yo dédomajman. La, sé moman-la an ké di an byen. Wi. Ok. Wè, an ka kriyé, paske éfèktivman, ni on moun ki di sa, la, yo ka di konsa kowosòl té ka ba maladi vénéryèn. Mé ni on lòt biten yo ka pran ban nou ankò sé jou-lasa. Yo di nou konsa ke, wi, sa nou ka manjé, i ni jenjanm, é ni kurkuma. Yo di ke kurkuma-la, fò pa manjé twòp. I ka ba'w kansè dè kantité kurkuma sé moun-la ka manjé Ozend, en? Paske kòm yo ka vwè ke nou ka fè dé biten pou okipé dè santé an nou, an pa palé dè Gwadloup, dè toupatou, en. Alò, fò yo touvé on mwayen pou anpéché nou manjé sa ki byen ba kò an nou, pou yo pé sa ban nou sa ki pa bon, pou tjwé nou. Yo ka mété on twoub an tèt a moun-la. A wi, sé sa, mé sé sa yo ka di. Yo ka di, wè, il y a une certaine dose par milligramme par kilo. Alò, on moun bizwen fè on té a kurkuma, i bizwen fè on siwo a kurkuma. Yo di jis siwo-la osi, anfen, fò fè atansyon. Mé antouka, mèsi pou sa ou ka fè pou enfòmasyon-la. Mèsi. É an ka touvé sé Gwadloupéyen-la. Bon maten, an té ka palé avè on madanm, i ka di mwen vaksiné. An di konsa, ou sé libèté a'w, ou pé fè'y. A, mé ka zò ka fè douvan BIC-la? An di, mé vini ou ké vwè. Alò, tout sé moun-la ki ka kouté Radio Tanbou-la, ki pétèt ni, é an pa ozé pansé ke yo ni lidé-lasa, mé on sait jamais. Vin si BIC-la, vin vwè ka nou ka fè, vin vwè rèsanti a sé moun-la, vin vwè soufrans a sé moun-la, é vin vwè kouraj a sé moun-la, paske yo kourajé. Ok, Judy, é mèsi pou sa ou ka fè. Nou ka di'w mèsi tou plen dè apèl-la. É mèsi pou doktè-la ki la la, sé bon moun an mwen. Dakò. Ok, mèsi tou plen. Ok, é Michel, an sa mwen ka kouté, an ka bo'w. Non, mé sa Michel di sa trè enpòtan konsènan sé ji-la, piske de plis an plis nou ka vwè éfèktivman moun ka vann ji, nou pé pa anpéché moun vann ji, en, mé tini pwoblèm a trasabilité-la, paske avè chalè, kon ou té ka di, Souana, chalè ki koumansé la aprézan, dé ji ki èkspozé tout lajounen o solèy. Et même personnellement, quand on fait des jus à la maison, moi je voudrais insister, les gens ne mesurent pas la quantité de sucre qu'ils mettent dedans. An sikré'y tibwen, an mété tibwen sik. Je leur dis, mais ça veut dire quoi ? Donc pour 1 litre de jus, maximum 3 cuillères à soupe rases de sucre. Franchement, là, vous verrez, quand ils ont essayé ça, ah non, sa pa sikré. Donc, ils mesurent pas le sucre qu'ils mettent. Voilà. Donc, 3 cuillères à sucre rases dans 1 litre de jus, ça me paraît raisonnable. Oui, parce que le fruit lui-même, i ja ni sik. Voilà, sé sa, sé sa. Sé enpòtan ke moun-la sav ke fwi-la ja ni sik a'y adan. Exactement. Donc, rajouter déjà ça, c'est pour quelqu'un qui veut un petit peu sucré. Mais moi, tous mes jus, je les fais sans sucre. Mé moun-la enmé touvé gou a sik-la. Sé kon pou sèl-la, en, moun-la fò i touvé gou sèl-la, menm si manjé-la kuit èvè sèl, mé fò i touvé gou. Or, lè ou ka touvé gou sèl-la, i ja ni twòp sèl adan'y. Exactement. Tout à fait. Wi, alò, nou té ka di toutalè-la pa rapò a sa ke Michel té ka di, rèlasyon, an ka ensisté, rèlasyon lopital èkstèryè, wi, sa trè enpòtan ke lyen-la, é sé sa ki pa ka fèt asé souvan. Défwa, moun ka sòti lopital, ében, i pa ni pon menm on kouryé pou médsen trétan a'y, i konplètman pèdi. É an ay on fwa dan on konférans, jistèman, ki té ni si lé pwoblèm dè vizyon, si glokòm é tousa. É ni on médsen ki té ka di, adan konférans-lasa, a wi, ke yo anbété paske yo, pa ègzanp, yo ka vwè on pasyan, yo ka di pasyan-la, mi fò ou pran trètman-lasa pandan konbyen tan, é défwa yo ka vwè moun-la 2 zan apré, moun-la pa pran anyen. Alò, mwen, an pran lapawòl, an di, mé èske ou té pran tan èspliké'y byen sa ki fo, paske lè on sal datant ka ni 50 moun adan'y, sa ka pran si tan dè rèlasyon, dè kominikasyon, d'èsplikasyon. I lévé cho. I lévé trè, trè cho. I di, mwen ékri le ministère de la Santé, mandé oftalmo, paske oftalmo, épi apré lapòz, kan i vwè sé té mwen, i di mwen èskizé, i pa vwè sé té mwen, sé pou sa i palé konsa. Alò, nou ka di, fò fè atansyon, épi fò moun sav osi, fò yo pozé kèsyon, lè yo ka kay on médsen. Fò yo pozé kèsyon, fò pa yo pè on médsen. Si on moun pè on médsen, sa vlé di ke sé on biten ki pa ka pasé, hein, Isa ? Tout à fait. Faut poser des questions à votre médecin. Donc moi, comme j'avais une attitude beaucoup plus ouverte, donc on venait me voir en me disant, voilà, j'ai eu tel résultat, et puis j'ai pas demandé. Donc c'est moi qui faisais l'explication, parce que les gens avaient peur de voir le médecin, et puis il y avait beaucoup trop de monde. Alors ils disaient, je vais pas poser la question, ça va prendre trop de temps. Donc faut prendre le temps de poser la question. Dominique, nou ni on moun ? Ok, dakò. Allô, oui ? Oui, bel bonjou. Bonjou. Bonjour. An sòti kouté émisyon a zòt. Trè, trè bèl, mé an tann on vwa èkstraòdinè ki té ka chanté adan Pa konnèt mové. Wè. É an té vé sav ki moun ki ni vwa-lasa. Yélé. Sé ki moun ? Ki moun ? Ki moun ? Mi on bèl mistè, biten sa. Mi on bèl, ében, an ké di'w on biten. Èske ou sav konsèy syantifik, i ni onlo volè ? I ni onlo volè. É sé biza paske moun-la ka palé la, vwa a'y ka di mwen on biten osi. I ka sanm ta'w, i ka sanm ta'w, jistèman. Alò, frè a'y, sé té Yélélé, é li sé Iyélé. Voilà. Ah, mèsi touplé, mèsi touplé dè apèl-la. Donk, sé vré, sé vré. Pétèt, Soana, ke fò'w pwofité dè chèché lenspirasyon é kréyé on ti chan pou sa ki ka pasé la. Ben, ou sav, sa ki bèl, hein. Sé lè ou vwè biten-la désann an tèt a'w, ke ou ka ba moun li. Pou lenstan, i poko rivé. I poko rivé, é ni dòt biten ke yo ban mwen fè, alò, an ka fè sa yo ban mwen fè. Wè, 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 wè. É lè yo ké di mwen, bon, alé, sa fini, fò ou fè sa, an ké fè sa ki ni a fè. Donk, nou ja fè onlo biten, onlo chanté, nou dépozé'y la. Ah, ok, dakò, ok. Voilà, é pétèt apré ké ni dòt, nou ké sav. Alò, aprézan, nou kay antamé on ti volé, sé ki pèspèktiv a zòt, ka zòt ni an rézèv la, ka zòt kay fè aprézan ? Oui, justement, on disait que le covid, on en a parlé en long, en large, en travers. Et hier soir, on a eu notre Zoom. On avait déjà des idées, hein, sur ce qu'on voulait faire, hein. Et chacun dans son domaine d'activité. Moi, c'est plus la santé, le bien-être, la biodiversité. Je suis axée aussi sur les plantes médicinales, donc ça, va falloir revenir là-dedans. Et pour d'autres, le bien-être aussi, hein, ça revenait, apprendre l'esprit critique et surtout au niveau de l'éducation. L'éducation des enfants est importante et l'éducation à la non-violence. On en a parlé, parce que beaucoup de violences dans les familles. Èske tini tibwen plis vyolans aprézan ki disi ni 2 an apéprè ? Paske ou ka tann éfèktivman, Bah, les enfants ont été très perturbés avec cette crise. Hein. Nous avons d'ailleurs fait une émission sur les émotions. Mé èske sé lé zanfan tousèl ki pé... Ben, c'est justement, tout le monde a été perturbé, mais les enfants beaucoup plus, hein, que nous. Hein, c'est incroyable. L'orthophoniste qui est avec nous s'en est très bien rendu compte, hein, de l'état des enfants, hein. Toi, tu as une petite fille qui allait à l'école masquée, je sais pas qu'est-ce que tu en as pensé. C'est vraiment important, ces histoires de... Sé sa ki rèd la, sé ke nou té ka palé dè pè talè-la. Ou pé désidé, vou, antan ke paran, ke timoun a'w pé ké ni baboukèt an figi a'y pou i ay travay, pou i ay lékòl, pou kèlkanswa. Vou, ou pé désidé sa antan ke paran. Donk, ou ka mennen konsa. Mé kon ou té ka èspliké talè-la, fò ni dé moun ki ka fè biten-la, sistèm-la fonksioné. É donk, lè ou rivé, métrès-la, dirèktè-la, kèlkanswa, tout moun ka fè présyon, é yo ka mété on biten an figi a timoun a'w. É timoun-la, pou yo pa mété'y a léka, i ka aksèpté, i pa byen, i ka éséyé bésé tanzantan. Anfen, sé on dram. Sétadi ke sé tout on chèn de présyon, en. Paske ansényan-la osi ni présyon a dirèksyon, en, ki ka ègzijé ke timoun-la mété mask. Mé wi, é ki ni li menm présyon a la rèktris, et cetera. La guerre à beaucoup de niveaux, hein. Parce qu'il y a même eu des enfants qui avaient eu un certificat, moi j'ai eu ça dans une amie que je connais, pour ne pas porter le masque, raison de santé, et cetera. Et que l'année d'après, elle a dit : « Non, non, je prends le masque », parce qu'il était trop à l'écart. Et l'effet de groupe, donc, chez les enfants, c'est fort. Donc, ne pas se sentir admis dans un groupe a fait qu'il a dit à sa mère, sa mère avait dit : « Mais je suis malade de voir que... » Ni on biten ki kanmenm térib, ni on timoun ki asmatik, é yo ka enpozé'y dè ni on baboukèt an figi a'y. Voilà. Eskizé mwen, sé maltrétans. Mé la osi, sé biza kanmenm, paske ou pa tann vwa lé spésialis médsen. Paske on timoun ki asmatik, sé enpòtan ke lé spésialis mété vwa yo osi, piske sa ka agravé santé a timoun-la. Alò, lapè ka fè ke nou ka lésé moun... Mé wi, mé ou pé bouché né a timoun a'w é bouché bouch a'y osi an menm tan. É sé la ke sèman d'Hippocrate ka toutafè, yo ka chanboulé'y, pyé pou tèt. Pa vwè ka nou kapab fè sou lapè. Voilà. Ça a été la menace. Paske nou ka ouvri nan sé timoun-la, ou té ka di sa, mé sé timoun-la, sé konsékans a malèt-la ki ka enstalé an fanmi-la, paske lè yo klwazoné, yo entèdi moun sòti. Paske sé dé nivo de klwazonnman. Ti moun ki an mézon endividyèl, ki pé ouvè finèt a yo, ki pé ay an jaden a yo. Mé moun ki té an apatman, ki té ni labitid, bon, tout moun ka pati lè maten, moun ka ay lékòl, moun, papa ka travay, manman ka travay. Mé la, tout moun sé andidan kaz-la, fò té rèsté la 24 è sou 24. Sa pa évidan, sa pa té évidan. C'était très dur pour les enfants. Il faut noter aussi, si les gens ne le savent pas encore, c'était une période, et ça continue, où il y a eu beaucoup de suicides d'enfants. Beaucoup d'enfants se sont retrouvés... Mé yo pa palé de sa. Yo pé pa palé de sa paske moun ké ni rézon si pou di ke sa pa té nòmal ke yo té fèmé moun. Alò, nou ni on moun a lantèn, nou ka di'w bonjou. Wi, bèl bonjou, Judy, bèl bonjou. Bonjou, wi. Wi, alò sé Pamela. Bonjou, Pamela. Ében, déja, félisitasion pou travay ou ka fè, Judy. Mèsi, souplé. Pou émision a'w. É an ka kouté'w vréman avèk plézi. An ka kouté lé dé manm di konsèy siantifik avèk on trè gran plézi. Wi. É an té vé jis, jisteman, rebondi sou lé timoun é sou lé mask. Paske mwen, an ni on timoun osi ki té a lékòl. É i té ni on sètifika médikal, jisteman, paske i pa té pé pòté mask-la. É an édiké'y, jisteman, dès le départ, pou lè vwè ki té ni le masque, an té adan lalit, an édiké'y, nou ay adan lé manifestasion, é an èkspliké'y poukwa. Paske sé vré ke adan lékòl-la, sé té sèl timoun, sèl-la ki pa té ka pòté mask. Donk, sa té rèd ba'y. Absoliman. Mé sé sa an ka di lé paran osi, sa ki enpòtan, sé édiké timoun an nou osi a, un, la résistance, un, l'ancrage osi, d'èkspliké timoun-la poukwa mask-la pa bon ba'y, pa bon ba santé a'y, é d'èkspliké timoun-la osi a rété ankré. Donk, de fè dé ti ègzèsis. Mwen, an achté on liv la sur les accords toltèques, é donk, nou té ka ni, trè byen liv-lasa, té ni dé ègzèsis d'ancrage. Donk, osi aprann timoun-la a di non, é li osi èkspliké osi lézòt. É jis a la fen osi, sé paske i té ka di mwen, wi, tousèl, tout moun ka pòté mask, é défwa, i té ka di mwen, lè i té ka palé pou sé zòt timoun-la, ében, lézòt té ka di, ah ouais, t'as de la chance, t'as de la chance, finalement, t'as pas de masque. Donk, an di, mé ou vwè, tout moun ka pòté mask, vou tousèl, ou ti brizé, mé finalman, yo byen kontan ke, anfen, tout moun ka anvyé'w, paske vou pa pòté mask. Donk, an fè konprann ke, o kontrè, ils sont privilégiés. É donk, sa osi, sé enpòtan, sirtou avèk lé tan ki kou, nou ka vwè ke nou ni dé kanpagn de vaksinasion ki ka préparé pou lé timoun. Absoliman. Donk, la osi, fo nou préparé timoun an nou, éfèktivman, ou diféran, mé, ében, diférans-la, sa pé èt on fòs osi ba'w. É i fo osi pa fòséman, sé pa paske tout moun ka ay dan on sans ke sans-lasa bon. É donk sa, sé pou lé mask, mé sa pé èt osi pou dòt biten. Donk la osi, sé enpòtan, travay ke nou ni a fè, nou, antan ke paran, d'édiké timoun an nou osi a la diférans é a pa suiv le reste. Si vou, sa pa ka rézoné adan'w, ou pa ka santi'w byen, paske an fè lekspéryans pòté mas-la. É vwè ke i pé pa respiré, i pa byen. Donk, sa osi, sé enpòtan d'èkspliké a timoun-la, ben, a pa paske tout moun vé si, vé sa, kay adan on sans, ke sa sans-lasa bon, épi fo èkspliké osi, paske sé timoun-la, yo ka konprann trè, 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 trè vit. Mwen menm, défwa, yo ka épaté mwen, lé jenn timoun, yo ka konprann trè vit, yo trè vif. É donk, la osi, lè ou ka èkspliké yo, bien sûr, avec des mots d'enfant. Donk, défwa, ou ka rakonté dé zistwa. Mwen, défwa, an fè on istwa, pa ègzanp, épizòd épi le masque, tout politik ke Macron fè, ében, an fè on istwa épi an rakonté konsi sé on istwa, an mété an sèn pou on timoun pé konprann. Mé vwala, i èkspliké, nou vwè, pa ègzanp, Pfizer, sé té lé méchan sòsyé, sé té lé méchan, é ensi de suite. Donk, nou, an té ka èkspliké, mé wi, i fo i konprann, i fo i konprann. Paske nou adan on péryòd, é mwen ka vwè nou adan on péryòd konsi sé un peu l'avant-guerre, hein, avant, l'entre-deux-guerres, avant la Seconde Guerre mondiale, ében, mwen té ka vwè, ben, lé fanmi jwif té ka èkspliké osi sé timoun-la yo osi, de fè atansyon. Ben, la osi, fo nou èkspliké yo de fè atansyon, de rété ankré, de pa suiv la mas é d'ègzèsé lèspri kritik a yo, sé dè tou piti pou ou pé ègzèsé lèspri kritik a yo, épi mennen yo osi adan lé mobilizasyon. Alò, bien sûr, i fo nou fè atansyon paske défwa, mwen, an mennen on fwa, té ni dé, jou-lasa, pa té ni chans, té ni dé gaz lakrimo. Mé mennen yo osi pou yo pé vwè, pou yo pé konprann, pou yo pé aprann osi ke, a, si yo ka pran dwa a'w, ében, la osi, fo mobilizé'w. Sé pa paske, ben, vwala, yo ka tiré'w dé dwa, ben, ou ka rété la konsa, san ryen fè. I fo montré, i fo èkspliké, mé manman ka angajé pou vou, frè a'w, pou jénérasyon a'w, é ensi de suite. Donk sa, sé trè enpòtan osi d'èkspliké o zanfan tou sa ou ka fè, vou, antan adilt, poukwa ou ka mobilizé'w, poukwa ou ka lité, poukwa ou ka fè sa bay, pou konsa, sa ka rantré adan sèvo a'y. Épi apré, vou menm, défwa, timoun-la menm ka étoné'w. Absoliman, wi. Absoliman. Vwala. Paske yo ka réfléchi an ti tèt a yo, en, osi. Wi, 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 wi. Donk, sé enpòtan. Mèsi. Épi montré yo pa lègzanp osi. Paske si vou ka di mwen pa mété mas, mas-la pa bon, épi vou ka mété on mas, épi di, mé tiens, c'est bizarre, manman ka di mwen pa mété, mé li ka mété. Donk la osi, sé enpòtan osi, la koérans. Wè, wè, wè. Donk sa osi, é sa ka rebondi, si vou, ou ankré, ou koéran, ben, ou ka transmèt sa osi a timoun-la. Wè. É sé vré ke sa, sé dé biten, défwa, fanmi an nou, yo té dan on jan, mé yo pa èkspliké nou, yo pa transmèt nou. É nou ni on pwoblèm de transmisyon an Gwadloup. Donk sé pou sa osi, ben, nou, fo nou fè travay-lasa, d'ancrage, d'explication, pou pé, jisteman, aprann sa timoun-la. É donk, sa ka mobilizé'w osi, vou, paran, de trouvé lé mo é fè plis rechèch osi pou di, ben, vwala, mwen, sé lé mas osi ki, pou lé timoun, ki mobilizé mwen, ki koumansé vréman, sa touché mwen kon lo manman. Donk, sé sa ki pousé mwen osi a mobilizé mwen. É an èkspliké. Wi. Sé bon. Ében, mèsi tou plen, tou plen, Pamela. Nou sav ke ou sé on batant osi, ou ka fè pati dé Amazòn. É ou sur le terrain, ou ka envèsti'w tou plen, tou plen. É mwen ka pansé ke la Gwadloup trè sansib a sa ke ou ka fè ba'y. É ke on jou, nou ké gannyé, tout moun ké gannyé dan travay-la ki ka fèt aktyèlman la. É pèp-la menm ké rèkonèt ke éfèktivman sé té an entérè a'y, ke konba-lasa té ni rézon d'èt a'y. Mèsi tou plen, Pamela. Pa ni pwoblèm. OK. Donk sa Pamela sòti di la ka fè nou pansé ke prévansyon-la, a ki moman fo i koumansé travay d'infòmasyon é de sansibilizasyon, jisteman ? Dès l'enfance. Dès l'enfance. Hein, c'est pas seulement boire, manger, c'est aussi les habitudes pour garder une bonne santé. Hein, dès chez les tout petits. Et au niveau aussi de la socialisation. C'est-à-dire, on n'a pas besoin d'être socialisé très tôt. Il y a le rôle de la famille qui est important. On a perdu cette place-là. Hein. Le père, la mère, les grands-parents, les oncles, les tantes. Avant, je vois, il y avait beaucoup d'enfants qui étaient élevés par les oncles et les tantes. Là, ça s'est un peu perdu. On voit plus sa famille. On a été vraiment séparés sur tous les plans. Hein. Moi, je me rappelle quand j'étais petite, quand j'allais voir une tante, ah là là, je vais voir ma tante, c'était tout un événement. Maintenant, les gens se déplacent plus en famille, se voir. Donc, dès l'enfance, la première cellule de socialisation, on va dire, c'est la famille. Hein, donc, c'est important que l'enfant voit la famille élargie et que la grand-mère soit pas mise à l'écart. Absolument. Mais même dans le domaine de la prévention, paske ou ka konstaté ke lè ou on timoun two piti, ou èspliké'y, kon Pamela té ka di, ke tèl biten pa bon, ou ka èspliké'y poukisa i pa bon, ou ka santi ke i ka entégré'y pli fasilman. Tout à fait. É sé timoun-lasa ki pé ni on enfliyans, jistèman, si lé zadilt. Pou fè yo chanjé défwa konpòtman a yo. Paske, pa ègzanp, lè ou vwè on timoun a 3 an, 4 an, ou di, fò pa, on ègzanp, an ka pran konsa, fò pa ou jété biten pa vit a vwati-la, kan vwati-la ka woulé, ou sèten timoun-lasa, si i vwè papa'y fè sa, i ké di, atansyon. Donk, sa vlé di, pli ou koumansé bonè, pli ou pé sèten ke ou ké ni dé moun ki ké ni dé konpòtman kòrèk, kwa. Sé sa ki enpòtan. É Pamela di on biten ki enpòtan osi, sé èspliké la diférans pou évité ke timoun-lan vlé fè pa suivisme tout sa i ka vwè, é sé sa ki ka fèt éfèktivman. Nou ka konstaté, pa ègzanp, onlo timoun ka fimé, paske yo vwè on kopen té ka fimé, yo té adan on gwoup, yo vwè moun té ka fimé. Sé sa. Fò i konprann entérè a ka ki pé pasé, si, fò di sa gran bonè. Si ou ka fimé, mi sa ki pé